Nyob zoo, hnub no kuv yuav tuaj hais txog qhov peb Hmoob muaj huab tais yom. Zoo kawg qhov koj muaj lub tswv yim ua tau no kuj yog qhov zoo kawg, tiam sis tu siab zog mas yog qhov hais tias koj tau muab lawv ib haiv neeg yom, tsis yog haiv neeg coj los ua huab tais no mas qhov txhua leej txhua tus tsis pom zoo mas vim tias koj tau muab yawg Mis Kas ntawd yom, nws coj los ua peb tus huab tais mas vim hais tias nws mas tsis yog peb ib haiv neeg yom, nws muab nws ib haiv neeg ces yog li lawv thiaj tsis txaus siab rau qhov no. Mas qhov no mas koj tau ua yuam kev qhov no loj kawg li na qhov no. Yog tom ntej no muaj los yuav tsum tau pauv tej yam zoo li no yom. Kwv tij Hmoob, cas nej yuav ua yuam kev loj luaj li lawm. Yog nej ua li no puas yuav muaj leej twg los nyob nrog nej lub hauv no los txhawb nqa nej lawm mas yog tias suav hnub suav luag tej tuaj cem nej lub hauv, nws suav hnub suav tuaj hais nej lawm xwb nej yuav ua cas? Tiam sis hais tias mas tsis tsim nyog koj yuav muab tus Mis Kas ntawd coj los ua peb tus huab tais qhov no. Leej twg los yeej ntshe yuav tsis pom zoo rau qhov no, ua yuam kev loj dhau lawm peb Hmoob, peb Hmoob. Tos Hmoob tsis muaj teb chaws los yeej qhuas lawm thiab lauj. Nej mas pab nej hlub nej dhau, nej pheej tsis tsim nej nyob.